Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Tarapung tovar kedam kevang kachitibin ahemso MAC Pobitro Rongpi kekimpi apot rat atum kachoro pajirpon. Nilip keparlo Tarapung arat atum kedam kevang helopik lapen sungpik. Arni arve chitibin athai ave pu MAC Pobitro Rongpi chinisi alangli ahin pen longni kesang ahemso kimpilo. Tarapung pen Dolamara tovar kedam kevang sarpi sarpo kebi kethe atum do-o. Pherangke karju ahut nangkethandun ke nelitum penang an aningkan dolo Tarapung pen Dolamara kedam kevang ahut arni arve pen kachechak nang. Nelitum sungpiklo. Sitame non nelitum Tarapung arat do-an aphan kesang ahem longni nangkekimpi pen ke kesang long apot choro parpiklo puta ningjepon. Lapen non kedamtang MAC kilik along ta nelitum ke alangliphansi vote ta alangliphansi kipidunlo. Nelitum Dhoniram Tokbi asor ke puta pherangke karju ahut nangpachinidun. Lapen nelitum Ramsing Kro lapen Mohen Tokbi, West Hanse atum aphan ta chorolo, alanglitum keklem kachepaduk pen ajok rat akesung chinisi nangchepadukpi pen kesang ahem nangkekimpi apot puta nangchethandun. Lapen MAC aphan ke Tarapung arat do-an ta alangliphansi ansose cherap chetodunpo lapen tovar abang ke prapjin pen nangrap nangji puta choningripon pedothu. Tarapung pen Dorsing Tokbi, Karbi Anglong News. Hem pen ma. Oh, tangte non labangso waiting shed ke MAC Pobitro Rongpi si nangkepilo ma? Oh, kalang lo, alangliphan chorolo. Non ke kedamtang, aphrang kedamtang ta nelitum Pobitro Rongpi aphansi nelitum kini vote kipilo. Hala non kevangthu ta non jong ta nelitum rong si Dhoniram Tokbi arong ke nelitum, nangtum aphan si nelitum kipilo lasi. Nangtum kesang ahem ta alanglitum non mesen pensi alangli nelitum rat atum theklonglo. Si alangliphansi non kedamtang ta nelitum lasi vote kijok. Si alangliphan non kevangji ta la ansose chot nangkelangji aphansi, alangliphansi nelitum. Oh, oh, oh. Nah. Nangtum ning arongpiklo dei labangso kelong pen apot? Ning arongpiklo. Oh, oh. Independent a candidate Anita Mech pen rat aphan karchopon. Karbi Anglong Autonomous Council along rat apharman karjap pidunji aphan Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik padoponlo. Bangso along Lakha 21 Borjan constituency pen kethurdun songve pen Anita Mech sitame Borjan arat apharman thurdunlo. Lasonsi penang an Borjan arat atum sitame alangliphan ning kachethe pen penang an atum vote jokdunlo. Bonta alangli piningsi kethurdun chenglang ajok lapen tongsekot pen chesik longledet amatsi haihedetlo. Bonsitame alangli Anita Mech aning oi athai ave athe non BJP pen Surjya Rongphar aphan kepahai sitame Borjan arat atum aphan kaheno kalilo, Borjan arat aphan lang pemepo pusi alangli rat aphan thanpon. Anita Mech pen kachetong arat aphan kethanpon ke neliphan nanglitum pu-an nangcherap nangchetodunlo. Lasi neli nanglitum aphan akero pipajirponlo. Lapen Borjan arat atum along akesung lapen thek-an ke nangcherapdunverji puta ningjeponthu. 2,843. 3,000. Borjan কনষ্টিটুৱেঞ্চি আছে। আৰু আমাৰ বাইদেউৰ লগতে আমাৰ সম্পৰ্ক হোৱাটো, আমালোকৰ যিমান কষ্ট কম মাইনৰিটি চব ট্ৰাইব কমিউনিটিজ, আমি চব এক হৈ পেলাই চিন্তাধাৰা এটা লৈছে। আমাৰ এতিয়া বৰ্ডাৰ এৰিয়া পৰি যায় আমাৰ, সেইকাৰণে আমালোকৰ চিন্তাধাৰা মতে আমালোকৰ টিকেটটো দাবী জনাইছিলে। আমাৰ টিকেট নোপোৱা হেতুকে আমালোকৰ বাধ্য হ'লোঁ আৰু। আমাৰ বাইদেউটো বহুত ছ'চিয়েল ৱৰ্কাৰ, বহুত ৰাইজৰ লগে কাম কৰি আহি আছে। গতিকে আমি সমূহ ৰাইজে তাতে তুলিছিলোঁ, দুৰ্ভাগ্য হৈছে। তথাপিও বাইদেউ যেনেকুৱা ছ'চিয়েল ৱৰ্কাৰ আছে, তাৰ লগতে আমাৰ ঘৰত তাৰ লগতে ছ'চিয়েল ৱৰ্ক কৰি আজিলৈকে আহি আছে আৰু ভৱিষ্যতটো যদি কিবা হয়, আমাৰ ঘৰত ছ'চিয়েল ৰাইজৰ লগতে কাম কৰি যাম বুলি আশা ৰাখিছোঁ। আৰু থাকি গ'ল এতিয়া যোনটো ইলেক্ট হৈছে, এইটোতো ভাল কথা হৈছে। পাঁচজন মানুহ যদি তাকে ছাপোৰ্ট কৰিছে, ইলেক্ট হৈছে, আমি আশা ৰাখিছোঁ তেওঁ আমালোকৰ কাৰণে ভাল এটা চিন্তাধাৰা কৰিব। আৰু আমালোকৰ যোনটো কাৰ্যকলম আছে, এইটো আমি কাৰ্যকলমটো হৈছে আমি ৰাইজৰ প্ৰতি যদি কিবা হ'লে আমি any time stand. Lakha 25 Nilip constituency along APHLC a candidate Rajesh Tisso lapen ari sangho atum pen pherangke amei kangnipon. Kedamtang Vosik niphai 8 arni Karbi Anglong Autonomous Council bangphu kilik jutdet pen aphi niphai 12 arni Karbi Anglong adangpi ta bangphu kangvai angthek paklangponlo. Bangso arni Nilip constituency along ruling party BJP lapen APHLC angbongsi chedanponlo. Bangphu kangvai angthek paklangpon arni first round lapen second round ahut ansinami Nilip APHLC atum kehaibom ajok Nilip BJP atum aning oirui ason lapen pu Nilip APHLC atum kangnek alum batbom ason. Bonta third round along pen BJP leading ponbomsi BJP atum along asap avote pen ajok Nilip APHLC asong BJP aphan hai un-edetlo. Rajesh Tisso aphan ongdung avote pen Nilip arat atum APHLC asong khei kachinghon amen pen kacherapdun apot Rajesh Tisso Nilip arat aphan kachoro pajirpon. Lapen kevangjilang arni ta APHLC asong pen Karbi akhei apharman aphan chesongponbomji pusi than pachinipon. Pho akepleng ale alangtum itum than akili kali. Bonta ladak angbong, ladak angbong nelitum keremji nangkok abangke, isi abangke lahelo. Hala dak Nilip arlo ajahak akeche aso atum do a-polling dokok. Keche aso atum a-polling isi hini vet ajoinesi nelitum dak Nilip along APHLC neli abangke kerem idun nanglo. La isi lo, lapen isi alamthe abangke neliphan nangparemji pura ahoklo neli hala election campaign bong ahut ta ningjelo lapen election hala jitu declare le aphrang lapen election declare det pen, lapen declare le aphrang tame dak BJP atum nangketoi a-candidate do-oji pu neli ha suta ningjebom. Thik ta thiklo. BJP atum nangketoi independent a-candidate loksi banghini dokoklo dak. Lasi alanglitum sitame jasemet nelitum APHLC a-committee konat ma kedo. Lapen APHLC aphan aning nangkechethe. Lapen APHLC arong konat ma kedo si alangtum dak punchot. Isi abangke nelitum alanglitum independent atum banghini nangketoidun a-candidate alanglitum nelitum aphan nangkachedan ajoinesi keremilo. Lapen isi abangke ladak hala Karbi Rong Asar Amei pulo. Karbi Rong Asar Amei atum ta nelitum aphan nangpasiksaklo. Kadokave arong asar kali. Kadokave arong asar kali. Banghini kethom do dak rong asar keja asong japo atum. Halatum ta jasemet APHLC aphan nangkeparemdi dunji aphan dak kam klemlo. Bonsitame to choklo. Labang alangtum nelitum aphan nangparemdunji pu ta nang-un-edet asonlo. Sitame isi abangke nelitum kedamtang aningkan ningkan keklem ita Karbi Anglong arlo aron re pen ladak vote nangkejok, longle nangkechenam, sakuri nangkeklem, bepar beha nangkeklem atum ana voter list amen abangke ingthanlap nangji pu nelitum ari dingklui pen akemang. Laso abangke un-e pen apotsi jasemet abangke nelitum dak Nilip pen abangke neli ta kerem inanglo. Laso angbong pen nelitum remdet pule nelitum ning chepoi kali. Lapen ning chepoi-e, kopima pulote dak Nilip arat abangke konat ma Karbi arong an abangke, Karbi akedo a-polling an abangke non ephong abangke nelitum.